Ngunyan, mga tugang petsa 21 po kan Hulyo, o yan pang headlines kan mga darakulang baret. Enot sa lado lokal, mga opisyales nin barangay sa siyudad de Legazpi planong iperaro sa random drug testing ni Mayor Hisham Ismail. Mga residentes kan Santo Domingo Albay na may planong mag-ebakwar dahil sa takot asin kahaditan sa nagpapadagos na pagalburuto kan Bulkan Mayon. Dapat magpaaram nguna sa mga opisyal kan barangay o sa lokal na gobyerno. Sobra 180,000 na mga Bicolano target kan DSWD Bicol na matawanan 2,000 na benepisyo sa Lindong Camp Uplift Assistance. ID kan PhilHealth daing bayad asin daing expiration. Sa lado nasyonal, DFA masumiter ng diplomatic action may kinaraman sa insidente sa Ayungin Shoal. Pagpalayap sa nasyon kan Chinese ambassador na si Jean Quan hinirit kay PBBM kasunod ka nangyaring pagrapado kan Chinese Coast Guard sa sarong personahe kan Philippine Navy. Cayetano asin tulo pang senador o ulangon ang pagsubpena sa bank records ni Vice Presidente Sara Duterte. Duwang Pinoy seafarers gadan sa strike sa Black Sea, 12 iba pa lugadan. Sa ibang nasyon man giraray, anom nagadaan mantang tulo ang lugadan kasunod kang linog sa Peru. Baratang Sports, Alex Yala balik na sa Estados Unidos para sa preparasyon sa masunod niyang laban next week sa Mubadala Open. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta. Kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Detalles ngunyan kan mga bareta. Matapos po ang pagkakaimpelto sa illegal na droga kan sarong aktibong barangay Tanod kan barangay Sabang Legazpi City tanong iperarom ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa random drug testing ang mga opisyales kan barangay kan syudad. Sa entrevista kan DCGB News sa alkalde, sinabi niyang makikipaghuron siya sa liga ng mga barangay Legazpi City Chapter tanganing i-require ang nasabing opisyal na drug testing sa pagkipagtabangan kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Dagdag pa niya na bako magkakanigo na ang mga personang may responsibilidad na mamantener ang seguridad asin katanusan sa barangay moembelto sa illegal na droga. Pwede po magtapon ng City Government of Legazpi kung kaipuan po nila i-require ta siguro or kung kaipuan po nila ipa-drug test random drug test siguro. Pero mas magaling pa kung na random dapat po siguro na nagkabati po sa barangay ay pa-drug test natin. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dapat na magpaaram nguna sa mga opisyales de barangay o sa lokal na gobyerno kung may planong mag-ebakwar nin voluntaryo ang mga residentes kan Santo Domingo Albay darakan kahaditan ka nagpapadagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Iniyan ipinahayag ni Santo Domingo Municipal Administrator Chris Banzuela sa programang Aramon Yato sa DCGB News. Asin sinabi ni tanganing magkaigwanin record. Maaraman kun si Isay asin mahiling ang kamugtakan kan babalyuhan na lugar kan mga residentes. Dagdag pa niya na sa presente, pinagbusol ni daan mag-ebakwar nguna sa mga paryentes dahilan ta dai pa manin orden sa munisipalidad manungod sa evacuation dahilan kan bulkan. Mientras na sinabi pa ni Banzuela na kung itaas man sa alert level 4 ang Bulkan Mayon, preparado na ang evacuation sites kan mga Domingueños o mga residentes kan Barangay Lidong, Santa Misericordia, San Fernando asin Fidel Surtida. Kagapos po ng mga taga Santo Domingo, lalo na po duman sa mga barangay na nabanggitan na, pinapaabot po kan sa tuyang alkalde na ang sa tuyang LGU nakahanda po, kaiba tayong mga kapitan, kaiba ang staff medic sa LGU, ang MDR, lalo na ang MDR, at ang mga agency pa na matarabang sa tuya, ang Office of Civil Defense, ang Navy, ang Army, ang PNP, and Bureau of Fire. Kagapos po yan ngunyan na koordinara na, tanganing kung ano man po, tana daiman, mapanatag po ang kalooban kaini o ang mga pagmati kaning mga taong yaraon po digdi sa mga barangay nani. Ang tingog ni Santo Domingo Municipal Administrator Chris Banzuela sa programang Aramon Yato sa DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Sobra 180,000 na mga Bicolano ang target kan DSWD Bicol na mabeneficiaran kang Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o Uplift Assistance na pinuunan kasudma. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay DSWD Bicol Human Resource Management and Development Division Chief Administrative Officer Michael Jerome Beliena, sa irarong kang programa, makakaresibi ang kada kwalifikadong benepisyo nin 2,000 pesos na ayuda sagko Disyembre 2026. Sinabi niya na kaibahan sa mga beneficiaryo ang mga miyembro kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Walang gutong program, mga poor as in near poor na family basado sa Community-Based Monitoring System kan Philippine Statistics Authority, as in ang low-income earners na nakarehistro sa Social Security System. Sinanitize po natin yung data para wala pong duplication. Advice po namin sa mga nagtatanong bakit hindi sila nakasama sa lista. Ang makakasagot po nito ay yung PSA kasi sila po yung ahensya na inatasan na mag-ensure nung accuracy ng data po natin yung CBMS. Sa amin po sa DSWD, i-compare namin siya sa database namin sa 4Ps, sa walang gutom, para wala pong duplication. And even sa SSS. So, ang purpose po nito, ma-ensure natin na di masayang ang pera ng gobyerno, makapunta po ito sa tamang tao, tamang beneficiary, sa mga totoo na nangailangan. Si Michael Jerome Villena kan DSWD. Dainin bayad asin dain nawawaranin bisa ang PhilHealth ID. Sa entrevista kan DCGB News kay PhilHealth Bicol Public Affairs Unit Head Larry Ilagan, pwedeng magamit ang PhilHealth ID para makakuanin man iba-ibang benepisyo hali sa gobyerno. Paliwanag ni Ilagan na ang PhilHealth ID ang nagsisilbing pruweba kan identifikasyon na ang individual membro ka National Health Insurance Program kung saan parte o dapat parte ang kada Pilipino base sa Universal Healthcare Act. Pig-inganyar kan opisyal ang publiko na magrehistro sa insurance program kung saan napwera sa pagpapa-ospital, sakop kan PhilHealth and maintenance as in essential na medisina, as in mga check-up sa paay kan yaman ng kalusugan program o yakap. Palop ng Pilipinas ka po. Pumunta pong PhilHealth member registration form po ang ating form na gagamitin. And as always po, kailangan ng proof of identification. So, yan dyan po papasok yung mga birth certificate na natin, pati po ng ating mga dependents. Then, mabibigyan na po sila agad-agad ng kanilang PhilHealth identification number at yung kanyang member data record. Ito, sir, ay libre lang nating binibigay sa ating mga members. So, wala pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth identification number at ng inyong member data record. Pero dun po sa mga members natin na hindi naman po rush, pwede naman po natin i-secure na lang through the online mechanism po ng PhilHealth. Emergency as in rescue operation sa Ibalong Festival may got na pighandaan kan lokal na gobyerno. Karen Ala sa report. Pig-aandaman ginaray kan lokal na gobyerno kan Legazpi an salud kan mga partisipantes na masarabay sa Ibalong Street Dance as in opening parade, lalot day nawawaraan pagkadilismayo sa mga nasabing aktibidad. Sigun kay Dr. Francis Gerald Gomez, ang City Health Officer, nakikipag-coordinar na ini sa mga dakol-dakol na espersos o rescue team, tanganing andaman ng data man pinagahagad, pwedeng pagkurulaps kan mga aki na nagsasarabay sa parada. Siling kan nakaaging taon na halos 20 mga estudyante an in emergency sa gilid dahil sa kinarapos kinangos sa sobrang init asin pagal, asin may mga nagkadilismayo dahil sa dehydration. Sinabi kan opisina na dakulang leksyon ini sa inda, kaya pinaghandaan ay ni kan syudad tanganin na naagapan kitultol asin supisyente ang mga nag-aaragap sa mga kikaapos nin enerhiya sa pagparada. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Ulat sa bayan ni Tabaco City Mayor Ray Bragais kasubanggi, mga department heads subida. Detalyas kan bareta kay Jomar Bien. Ginibo kasubanggi ang ulat sa bayan ni Tabaco City Mayor Ray Bragais digdi sa City Plaza. Alagad imbes na suluon kan alkalde ang pagparapayag, nagtausa na siya ng introduksyon sa iyang mga naginibuhan sa nakalis na sarong taon. Ang mga department heads na ang tinugutan niya na magtararam kan kanya-kanyang mga akumplisemento kan lambang departamento. Sa irarom kan acronym na Reynaldo, first name kan alkalde,
Ang mga naging topic iyo ang revenue generation, environmental protection, youth empowerment, nutrition and health, agricultural transformation, livelihood and economic development, development for all, as in organizational re-engineering. Jomar Bien, DCG. Nagpatanid po ang mga individual o sa mga individual si Apsemohead Bobby Cristobal nalikayan ang pagpaluwas ng mga lumang litrato o video kang Bulkan Mayo na sangon niya nasa alert level 3. Sigon kay Cristobal, nagakausa ng takot sa publiko ang siring na aktibidad sa pagkasabing minatubod sa mga naihiling sa social media. Saro ining ehemplo nin pagpapalakop nin salang informasyon na dapat likayan kan tawo. Tinawanin do ni Cristobal na dapat na pagdagdagan ang anxiety na namamatian kan mga albayano dahilan sa mga nagdadangog na ragubno bahali sa Bulkan Mayon. Dagdag pa kan official na bako ini karaw-karaw kung kaya dapat maging responsable sa pagpost sa social media asin likayan ang paggagamit ng AI na pag-araman na maski ang tono nin boses asin iba pa pinagdidiskitahan. Sigon kay Cristobal, formal nang nagtukaw bilang mga bagong pamayo kan Department of Health o DOH Bicol, sina Regional Director Dr. Voltaire Guadalupe as in Assistant Regional Director Dr. Joel Buenaventura Kasudma. Sa ipinalwas na impormasyon kan ahensya, formal nang ibinalyo ni na Dr. Rosa Maria Rimpilio as in Dr. Ray Millena ang posisyon sa ginibong ceremonial turnover ceremony na sa DOH Bicol CHD Health Lifestyle Complex. Mientras tanto, nagtutubod man ang ahensya na sa na-experience kan mga bagong pamayo sa public health, policy development as in health diplomacy. Siniguro na magdadarasinda nin forward-thinking strategies sa pagpalangkaw kan healthcare system sa rehiyon Bicol. ang opisyal sa Daraga Albay nagbisita sa Taytay Rizal para mag-obserbar sa modernong solid waste management. Report kay Joshua Bino. Apwera sa problema sa maluyang supply ng tubig, saroon yan sa pinagingawang masolusyonan kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay, iuman ang problema sa basura kan munisipyo. Na sa official travel mo niyan, poon pa kan uminaging simana, ang mga opisyales kan lokal na gobyerno magpoon kay Mayor Victor Perete, Vice Mayor Labruis, mga konsihal at sinagkapirang mga department head kung saan katakod kay ni saro sa binisita ninda ining One Ecology World Corporation duman sa Taytay Rizal kung saan igwaduman ning sarong makina na pinagagamitan nin advanced gasification technology para ining modernong pagmanihar nin basura duman sa naunang bisa ng lugar. Pinag-obserbaran ini kan mga opisyales kan lokal na gobyerno asin pinagadalan ang kabilugan kaining operasyon, budget, asin iba pang mga bagay-bagay, asin pinagadalan kung mapupwede ini na ma-implementar man sa munisipyo kan Daraga, tangan niyang mapakarayman ang pagmanihar ng basura. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Mga tugang nagpatanid po ang Regional Anti-Cybercrime Unit o RACO, Bicol laban sa illegal access sa mga online account o personal na informasyon. Sa pinaluwas ng pahayag ni RACO Bicol Chief Police Colonel Gilbert Remo, saro ining pagbalgar sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 kung saan ang sarong persona na illegal na nakalaog sa computer system, online account o digital network na daing paaram sa tagsadiri. Nagpo nini sa paghabas din password, phishing links, malware, asin ang paggamit nin maluyang security settings, tanganing mako ang access sa email, social media, online banking, asin iba pang digital accounts. Kung magtrayumpo ang cybercriminal, pwede nindang baguhon ang account information, mag-abas din personal na datos, gamito ng account sa panluloko, asin iba pang illegal na aktibidad. Pinagabisuhan man ni Remo ang publiko na magamit din makusog na password, tugutan ang two-factor authentication, ibitaran ang pag-click sa mga kadudadudang links as regular na i-monitor ang online accounts.
Mapaabot ng executive session sa Hulyo 27 si Vice Mayor Escoto Canuas Albay para tukaron na sintawan linaw ang mga pangyayaring nangyari sa sangguniang bayan kan Uwas. Matatandaan sa regular na sesyon kan Hulyo 20, nagmanifest si Municipal Kagawad Robert Arevalo. Nabutasan niya ang pagiging chairperson kan Committee on Appropriations. Tulos ining sinundan nin sarong privilege motion para i-adjourn ang sesyon. Bilang pagsunod sa eksistidong lay sa konseho, inaprobaran ang motion. Ang nasabing motion non-debatable. Kung kaya dain na kinakaipuhanin anumang pagtukar bago ini marealisar. Katakod ka ini tulos na nagtapos ang sesyon. Asin dainan na ipagpadagos ang iba pang mga nakatalaan na agenda. Parangos ka muna gantabay sa DCGB Bareta alas 7 oras po sa Pilipinas. Alas 7:17 nin pagkaaga. Iba pang mga bareta, masunod, makalipas, mga tugang kan mga patalasta. Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo
Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in mountain bike race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi Canlibon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB, Barreta alas 7. Balik po kita mga tugang sa mga bareta sa Lado National. Oras po sa bilog na Pilipinas. Alas 7:23 nin pagkaaga. Makundukta po rin magkanigong diplomatic action ang Department of Foreign Affairs o DFA may kinaraman sa pagkalugad sa payo kan sarong tauhan kan Philippine Navy. Matapos ining rapaduhon kan miyembro kan China Coast Guard sa Ayungin Shoal, Kasudma. Sa sarong pahayag sinabi kan DFA na nagko-coordinate na sinda sa Armed Forces of the Philippines o AFP tangani makakuaning kumpletong detalye kan insidente. Any act of violence against Filipino personnel is unacceptable and will merit the appropriate diplomatic action sigon sa DFA. Base sa report kan DFA o kaya kan AFP, sarong rigid hull inflatable boat kan CCG o Chinese Coast Guard na may 8 lunad ang nagrani sa BRP Sierra Madre as nag-ikot sa palibot kay ni mantang nagkukuanin retrato as in video. Sigon sa AFP, kalmado ining nagpinahali kan duwa o naghali ang duwang rubber boat kan Philippine Navy alagad naging violente as in agresibo ang duwang tauhan kan Chinese Coast Guard. Sarong miyembro kay ni ang ruminapado nin kahoy na batuta sa payukan sarong tauhan kang Navy mantang naraot man ang saro sa mga rubber boat kan Philippine Navy. Tinawanin doon kan DFA na komitido ang ahensya na isulong ang kaligtasan, well-being kan mga Filipino personnel sa BRP Sierra Madre na nagsusunod sa ley sa pagutob kan sa indang obligasyon. Matapos ang pag-atake kan Chinese Coast Guard o CCG sa Philippine Navy na ikinalugad kan sarong tauhan kay ni sa Ayungin Shoal, hinagad ni Akbayan Party List Representative Percy Sindanya na palaya po na si Chinese Ambassador to the Philippines Jing Quan. Ginibo kan kongresista ang kahagadan. Matapos na sa giraray, mahiling ka namamanwa ang Pilipino ang pangaabusong bigigibo kan mga tauhan kan China sa West Philippine Sea frontliners kasuudma. Ang pag-atake ginibo kan CCG, nagkaperang aldaw matapos iladawan kan China Daily na ukay ang mga Pilipino sa saindang ipinaluwas na AI-generated video as in editorial cartoons. Dahilan digdi, kaipuhan ng pahalion ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., si Ambassador Jing. Kasabay ka ini naglalao man kongresista na ang bagong insidenteng ini, masirbing pagirumdom sa liderato kan Kamara na tauanin tulos as in supisyenteng suporta ang gabos na frontliners sa West Philippine Sea. Ipinahayag po ni Senator Judge Alan Peter Cayetano na isusumiter niya sa paginin surat ang sa iyang pagkontra sa pag-issue ng subpena para sa bank records ni Vice President Sara Duterte. Masabay man sa nasabing surat na nin pagkontra sinda Senator Judge Loren Legarda, Amy Marcos asin Camille Villar. Magigirumduman ay napurbaran kan Senate Impeachment Court kasahapon ang kahagadan kan House Prosecution Panel na magpaluwas ng subpena para makuan bank record asin ang record hali sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na may kinaraman sa Vice Presidente Sara Duterte asin sa agom na si Manasseh Carpio. Apera digdi, pigtugutan man kan impeachment court ang separadong misyon para sa pagpapaluwas nin subpena sa tax records kan Vice Presidente.
Pilipinong marino anagadan mantang 12 iba pa analugadan matapos ang pigsasabing pag-atake kan mga drone sa mga cargo ship sa norteng Black Sea sigon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak kasuudma. Sigon kay Kakdak as of July 20, siyam na barkong may lunad na mga marinong Pilipino ang napabareta na inatake mantang nagaagi o nakaduong sa mga pantalan sa southern Ukraine dahil sa drone strikes. Padagos man ang pigmamonitor kan Department of Migrant Workers o DMW as in Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang sitwasyon para masiguro ang kaligtasan as in interes kan mga Pilipinong marino. Apat sa 12 lugadan, marino ang na-repatriate namantang aram naman ang identity kan saro sa mga nagadan na inireport na nangyari kan Hulyo 6 o 7. Nag-ordinar naman ang DMW sa pamilya kanagadan na marino. Sinabi ni Kakdak na nagpapadagos ang medical treatment, pagtataonin suporta, evacuation as in repatriation agreements para sa mga apektadong tripulante. Baretang unyan sa ibang nasyon, day mababa sa anom katao ang nagadan, mantang 30 ang dalugadan, matapos magtama ang duwang linog sa sarong mabulod na parte kan Peru. Pero sigon sa National Seismological Center kan Peru, narehistro ang magnitude 5.1 as in magnitude 3.7 na linog sa probinsya kan Chupacas sa Jonin Region. Maabot sa 30 kilometros o 300 kilometros silangan na capital kang Lima, Peru. Sinabi kan ahensya na ang primerong linog na rehistro sa aram kan 24 kilometro. Mantang ikadawang linog nasa 18 kilometros ang rarom. Inutang irineport kan European Mediterranean Seismological Center na may kusog na magnitude 5.6 ang primerong linog. Base sa initial na report, nasa 48 oras ang dagos ng magaba. Una sa 48 harong ang dagos ng nagaba, mantang 18 pa ang nadanyaran na nag-apekto sa maabot sa 300 na residentes. Tinawanin doon o tinawanin tent bilang paramiantras na masisirungan. Karaklan sa mga harong na mga apektadong komunidad kan Chupaca, gibo sa adobe blocks na madaling maraot kapag may makusog na linog. Sa ngunya, nagpapadagos ang paghahanap sa mga posibleng na trap sa rarom kan mga debris siring sa Pilipinas. Saroan pero sa makukuha sa Pacific Ring of Fire sarong rehiyon kung saan nangyari ang maabot sa 85 kilometro o porsyento kan gabos na linog sa Kinaban. Baretang sports, balik na sa Estados Unidos si Pinay tennis star Alex Yala para puunan ang sa iyang training camp para sa hardcourt season. Nagbiyahe na si Yala kasuudma matapos ang sarong simanang pagtinir sa Manila para sa man iba-ibang events, kaibahan na ang meet and greet as in ang pagbisita sa Palasyo Malacanang. Dahil tapos na ang mga events, nakafocus na ngunyan ang atensyon ni Yala sa hardcourt season. Malaban siya sa Mubadala Open sa Washington, D.C. sa masunod na simana. Mientras tanto, naging matindi ang laban kan Ligao City Knights as in ginubatan sa Basketball Open category. Sa Game 1, ka nagpapadagos na Albay Intertown Governors Cup 2026 na ginibo sa Albay Astrodome. Sa pagtapos kan kawat, ginana kan Ligao City Knights ang laban sa score na 83-64. Sa Game 2, gana ang Tabaco City Rising kontra sa 1 Kamalig sa score na 94-76. Report sa kabugtakan kang panahon kay Base Alexis Revivar kan Pag-asa. So, para po sa ito yung latest forecast, kunyang petsa 21 ng Hulyo, aldaw kang Martes, ang southwest monsoon or ang hanging habagat ang kasalukuyang nakakaapekto sa Bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran na sin pagkikilat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa Kabikulan ngunya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Pagdating naman sa ating monitoring, igwa kitang tigmo-monitor na low pressure area sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nahiling sa distansyang 1,655 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Ining low pressure area na ini or LPA
ay may medium chance or katamtamang chance na mabilog at maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Padagos po kitang mag-antabay sa updates ng DOST Pag-asa para po dito sa ating minomonitor na low pressure area. Yun po sa ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana at Shara May Leron. Sinan report kan Megaforce Patrol. Kami po ang saging nakapagbareta sa DCGB Bareta Alas 7. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Anhapot, masunod na. Magalipas lang kan mga patalasta. Yan ang DCGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Anhapot, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko,